Kardom don marli. Pini neli ahin pen nanglitum aphan isi keprekjek South India film Dear Comrade pu film along actor pen actress angbong kachingki kachethan mate dialogue alamthe apot dramatic poetry Karbi pen alam lar larthusi nanglitum parju pon aphan chesik iklo. Tangte non ilitum labangso dramatic poetry aputhak le non ilitum arju pon iklo na. Halaso arni ne alangphan damnon pusi pulo, lapen alang ta kavlu pen damjuilo. Bonta ne chinine alang puthot vangthuthelo pu. Ne alangphan aphong aphong kachingkiji aphan bor-i-olo. Alangphan chetongji ta ingtunglo, sita alang nangchetongji ingtungte. Nonke ne kosonsi chethanpo, alang nening arlo si do pu. Alang nekai along kevang, nekai aphan isi akemang. Lapen alang kedam ne pen kacherap akejang. Lake ne kopai lo ti Lily, nang nekai along kevang phli. Nonke nekai prekpik anpo, atheke hadak nang avedetpo. Nonke ne sengve hang aling ta nangphan nangtang longlelo, nangchetong ta longlelo, nangchingki ta longlelo, nang ar-uji ta longlelo. Chipu thekthe ne nang ajoine pen, do thekji ne, do thektheji ne. Lily, nang ne kachini, ne la klem unji pu, ne nangphan nangtene unji pu he. Panik velo don marlitum, labangso dramatic poetry jongsi nanglitum karju pen ning kangsam ason do-ik pulote neliphan like, comment nangpidun aphan si chiningrilo, lapen neli YouTube channel subscribe nangpi pusi ning thelo.